بسم الله الرحمن الرحيم. Вай вашас ша зуда ялор дийцар дуьйцу вайна. Ша сацам бира зуда яло. Цул тӀаьхьа цхьа керт харжира ша, оцу кертара зуда ялор ю ша аьлла. Коьртаниг а, ялош йолу зуда дин дерг хилар ду шуна. Ехаш хиларрий, тайпана хиларрий, дуьне даьхни алсам долуш хилар, и дац шуна коьртаниг. Коьртаниг дин долуш хилар, духар лелош хилар, Делах кхоьруш хилар. И ду шуна коьртаниг шариӀатан вайх луург. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа ша маьждигехь а волуш, ша сацам бинчу кертара хӀусамда гира шена маьждигехь. Ша маьждигехь ламаз дина ваьлча, тӀе а вахана оцу хӀусамдега элира ша: «Хьан йоӀ йига лууш вара ша, хьан йоӀ йоуьйтур яцара ахь?» аьлла. Цул тӀаьхьа и хӀусамда реза а хилла, цо элира шега: «Хьайн да-нана далош ша волчу дӀавола, вай закъало дийр ду», аьлла. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа денош девлча, шен да-нана а эцна, иза хӀусамда волчу вахара ша закъало хьахо. Цул тӀаьхьа и закъало а хьахийна, и реза хиллачул тӀаьхьа цо элира тӀедогӀучу кӀирнах: «Нускал дӀадига дуьйла, закъало чекхдаьлла вай», аьлла. Цо дуьйцу, ша элира: «Урдон мел даьхни дала деза?» аьлла. ХӀусамдас элира боху шега вай ваша: «ТӀедогӀучу кӀирнах къастор ду вай иза хьо нускал дӀадига веача», аьлла. Цо дуьйцу: «Валлахьи, 10 шарахь болх бина, вовшах тоьхна 20 000 реал дара шен». Ойла елаш, 10 шарахь болх бина, вовшах тоьхна 20 000 реал дара шен. Амма тахана вай цхьаболчу вежарша хьарамчу агӀор дӀахьийзош ма ду и ахчанаш. Цул а хӀунда ца ло, зударий бахко аьтто бахча вай вежаршна дӀа хӀунда ца ло иза? Тахана исраф деш болу нах, Дала Къуръан чохь ма-аллара, и даьхни исраф деш болу нах, уьш шайтӀан вежарий бу аьлла Дала Къуръан чохь. Аша исраф ма дойла, баккъалла даьхни исраф деш берш шайтӀан вежарий бу. Оцу вай вашас дуьйцу, цул тӀаьхьа кхин духалург, 20 000 тӀе а даьккхина, шен 20 000 сатоьхна кхоьруш, 40 000 реал вовшах а тоьхна, нускал хьадало вахара ша шайн билгалйинчу хенахь. Цул тӀаьхьа ша дӀаваханчу хенахь, валлахьи, кхоьруш вара ша, ша даьхьа долчу 40 000-рал кхин дукха цо алан кхоьруш, ша даьхьа 40 000 сатоьхна кхоьруш. Цул тӀаьхьа мах бечу хенахь ша элира: «Мел дала деза?» аьлла. ХӀусамдас элира: «Ахь мел лур дара?» аьлла. ХӀокху вай вашас дуьйцу, ша элира: «40 000», аьлла. ХӀусамдас элира боху шега: «ХӀаъ», аьлла. Ша элира: «40 000», аьлла. ХӀусамдас элира боху: «ХӀаъ», аьлла. Цо дуьйцу: «40 000 лур ду ас урдон», аьлча, «ХӀаъ», элира боху цо. «40 000 муха лур ду ахь? 5000 сов долуш тоьаш ду». Аллаху акбар! Аллаху акбар! Цуьнах кхаъ хилла хьалагӀеттина вай вашас дуьйцу: «Валлахьи, шен тунден барт яьккхира ша. Валлахьи, иштта хила волу тунда, иштта шен йоӀ маре луш хила волу къонах хьаъ ма ву шен барт ала. Валлахьи, ву и барт ала хьаъ». ХӀай вежарий, зуда ялар атта дайша! ХӀай вежарий, зуда ялар дай дайша! ХӀай вежарий, ма текхайтийша шайга царна чамданаш! Урдо ма даккхайша 500 туьмане тӀе! Ма текхайтийша газелаш тӀехь цаьрга хӀумаш! Тахана вайна юкъахь даьржаш зина ма ду! Доьшучохь даьржаш зина ду вайн! Массо а меттехь даьржаш зина ма ду вайн! ХӀун бахьана долуш? Вай зударий маре ца бахийтар бахьана долуш! Вай и даздар бахьана долуш! Вай цхьа дуьненан даьхни бахам хьовсуш хетталц бохуш Ӏа, и бахьана долуш вайн зина даьржаш ду вайн юкъахь! ХӀай везан Дела, зуда ялор даздеш волу стагана! ХӀай везан Дела, кхетаме валаве ахь! ХӀай везан Дела, и зуда ялар атта деш берш, и урдо лахара локкхуш берш! ХӀай везан Дела, царна тӀе рицкъ доттахь, доттарх сов! ХӀай везан Дела, хьо реза волчу некъа тӀехь